Subay na siya maghalli', mag-asit iban sin usug. Ha bukun niya bana. Sabab in sakit sin usug, bang siya asipun sin babai, kumanat in pikilan. Di' yan tumuna. Bang wayruun mara niya magbichara, lumag yan sabab amu in mara niya magbichara in babai. Sakit sin usug. Sambil siya suukun sin usug, dahun siya magbichara. Na sambil duun bang siya umasip, bang niya sambagan, na lumaggu' in pagbichara nila, lumaggu' in pagmiting-miting nila. Sambil mahinang nila na adat, bang sila magkita', duun ha lawm sin iskul, duun ha lawm sin madrasa, magmiting-miting, mag-istori-istori. Sambil matalus in pag-istori nila. Sambil na sadja laung ta mabugtu' na, mag-time na. Sambil in pag-istori yaun kumanat dayn ha Facebook. Sambil sila duun ha Facebook bang mag-online, mag-chat-chat sila. Na mag-chat-chat sambil magbichara kadtu mari, magmiting-miting, mag-istori-istori, sambil in babai tubuan baya' ha hambuuk usug yaun, iban in usug yaun tubuan baya' ha babai yaun, ha sabab sin pag-asip-asip, ha sabab sin pagbagay-bagay. Duun yaun ha pagbagay-bagay nila sambil in saytan sumasat kanila. Sambil hambuuk dayn ha manga kanila makatali' duma magkitai. Sambil duun magkitai na. Lumawag na sin tampat bang hawnu sila magkita' karna' wayruun makakita' kanila. Biya' yadtu in kahalan, sambil in ini mahinang na adat in pagkita'-kita' nila. Subhanallah, sambil mahinang in adat in pagkita'-kita' nila. Ubus in babai yaun taga bana, di' na makatali' awn bana niya, di' na makatali' awn na anak niya. Di' na makatali' awn paghula'-hula', sabab sin feeling niya hambuuk usug. Sabab sin nahinang niya na close sin usug yaun. Di' niya na matali' haram yaun. Misan niya mapikil haram yaun sa' di' niya agarun in haram. Sa' inyagad in hawa napsu biya' feeling niya. Na sambil yaun, mahinang nila na adat in pagkita'-kita'. Mahinang nila na adat in pagkita'-kitai. In pagmiting-mitingi, sambil na tumudju pa hinang zina, subhanallah, sambil kailu na maghinang na sila zina. Dayn ha kakahinang pagbagay-bagay. Ha pag-asip-asip sin babai. Hangkan di ha ini, sakit sin usug. Bang asipun sin babai, umasip in usug. Sambil matali' sin usug. Hangkan siya asipun sin babai, duma magbichara kaniya in babai, matali' niya sabab laung niya mabaya' kaniya, awn feeling kaniya. Sambil yaun pagtuyuan siya sin babai, na sambil isab in babai, umasip pa kahalan yaun, duma magmiting, duma mag-istori, magjaming-jaming, na tantu masasat na sadja siya. Iban masasat in usug. Sabab sin babai, pag-asip sin babai, sabab sin pag-asip sin babai ha usug yaun, mafitna in usug, ubus in usug yaun sumuuk kaniya sambil isab siya makawa' da isab sin fitna, na sambil yaun lumaggu' in fitna, ha sabab sin pag-asip sin babai. Hangkan di ha ini laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, اقتلوا الزاني والزانية إذا أخذتموهما على الفعل ولا تبالوا بأنفسهما. Pataya niyu in usug iban sin babai, apabila niyu sila karuwa abutan maghinang sin hinang kangian, hinang zina, ولا تبالوا بأنفسهما. Iban ayaw na kamu mahanggaw ha manga ginhawa-baran nila. Allahu Akbar. Sabab in sila nagdara sin kalumuan ha agama Islam. Nagdara sin kalumian ha agama Islam. Supaya makaanib in babai, amu in taga bana, amu in babai in taga paghula'-hula' na, supaya siya makapag-anib ha hinang yari, ha hinang amu in hikalumu sin agama Islam, na subay siya humalli' kailu magbagay-bagay.